že by mohlo byť, že ako nepovidíme. Hektický začiatok piatku, pre nás druhá kvalifikácia, hneď po pár metroch zablokované brzdy, ostal som visieť na trati. Museli sme počkať na odťahovku, lebo teda na bager, lebo odťahovkou to nešlo. Podarilo sa nám to za nejaký čas opraviť, aby auto išlo, ale nemáme ABS a stratili sme polku tréningu. Ja som vyšiel von vyskúšať to aj pre chlapcov neskôr, či je to všetko bezpečné a v poriadku, ako sa dá tlačiť. Keď som zistil, že sa dá, že všetko viac menej funguje bezpečne, tak som sa do toho trošku oprel, medzičasy tam hneď skákali do top 10, čo nás samozrejme teší. A teraz je v aute Pavel, ešte si nejaké kola dá Tomáš, takže minimalizovali sme, čo sa dalo. Na druhom aute je bohužiaľ oveľa väčšia smola, čo nás extrémne mrzí, lebo sme tu, fantastická atmosféra, ale bohužiaľ nenapraviteľný problém. Sledujte ďalej, držte palce. Skvěle má, je dobrý na brzdách, je dobrý na zatáčení, jenom jak to nejede, tak je potřeba mít správně zařazíno a to mi dělá největší trouble, ale je to čím dál tím lepší, škoda, že nám vypadlo půl hodiny z tréninku, já myslím, že zítra už to bude dobrý. Z našeho pohledu posádky Valkenhorst Čenkýř asi nic moc, protože v podstatě předčasně jsme museli auto odstavit a závod nepojedeme. V prvním tréninku včera nám klekl úplně nový motor. Kluci z týmu přes noc namontovali motor číslo 2, ale potkalo ho v podstatě to stejný během prvního kola. Vždycky jel můj kolega, který to nějakým způsobem měl rozjet, takže já jsem se do auta vůbec nedostal a pro mě letošní Nordschleife bude jen z pozice diváka. Bohužel tak to je. Motorsport je někdy tvrdý a tentokrát to potkalo mě, ale těším se z toho, že prostě kluci jedou dál s druhým autem a budeme se starat zítra o ně a budeme se snažit, aby auto číslo 2, Pavel, Tomáš a Richard, aby dojelo do cíle a aspoň tohle auto uspělo. Herzlichen Glückwunsch. Die Tanzbestattung kommt. Mercedes
Mercedes und BMW. Mit Tak čo, 5 kôl. Nebolo to jednoduché. Krzdovňou, čo? To áno. Tie posledné dva. Čau. Díky. Posledné dva boli autopilotu, naozaj to. Áno, som ako opreš ruku. Asi 5 jsem se stihl ještě do 5. kola projel. No, ešte si to užil, má výhodu. A pod 11 si išiel, to posledné ešte. Posledné bolo 10 minút. Bohužiaľ. Chlapci, Ale zvládli dobre. sme to. Super. Ešte raz. Dík. Ďakujeme, boss. Dobre si to vymyslel. Díky. jetzt ein bisschen kompliziert mit den Namen. Die Klassensieger 3 an der Zahl, Pavel Buschka, Richard Gonda und Tomasz Erdeli. Dankeschön und wir freuen uns auf ein Wiedersehen.